Halo guys, kembali lagi di TM Gadget ID dan ini adalah keyboard mechanical Maxcore MK852 dari Ventec Indonesia. Yes, seperti yang kalian lihat, keyboard ini RGB dengan full size varian Ultemu Brown Switch. Yang paling menarik, harga keyboard ini sekarang di bawah Rp300.000. Mungkin aja kalian pingin keyboard mechanical dengan harga yang terjangkau. Jadi simak video ini sampai habis. Oke, keyboard ini sebenarnya sudah saya pakai selama beberapa minggu terakhir, menggantikan wireless keyboard mechanical saya. Kenapa saya ganti ke mechanical keyboard ini, padahal ini keyboard dengan wired atau pakai kabel? Nanti akan saya jelaskan ke kalian. Oke, yang pertama kita lihat boxnya. Dari luar kita sudah bisa lihat fitur-fitur apa saja yang ditawarkan keyboard ini. Seperti DualShock, macro support, 20 spectrum mode, Windows lock, all keys anti-ghosting, dan ada media keys. Kemudian di dalam kita mendapatkan satu unit keyboardnya. Ada manual book, ada kartu garansi, dapat stiker Ventec, dan juga sebuah keycaps puller. Jadi keyboard ini adalah keyboard full size dengan 104 keys. Body keyboard ini keseluruhan berbahan plastik. Untuk beratnya sekitar 773,5 gram. Ini termasuk cukup ringan dengan ukuran full size. Keyboard ini berukuran panjang 450 mm kali lebar 140 mm dan tingginya 36 mm. Ukuran ini saya rasa perlu buat kalian perhatikan karena mungkin kalian butuh agar masuk ke setup kalian nantinya. Di bagian bawahnya ada rubber anti-slip dan tersedia stand tambahan di kiri dan kanan untuk menambah tinggi keyboard ini. Untuk anti-slipnya buat saya sudah cukup ngegrip, gak gampang bergeser di atas meja dengan bahan HPL seperti saya punya. Apalagi ditambah mousepad pasti lebih aman. Untuk desain bagian keycapsnya cukup standar, hanya sedikit ada huruf-huruf dan angka yang memang dicetak keputus seperti ini. Seperti huruf D, O, B, kemudian ada angka 8, 9, 0, dan lain-lain. Buat saya kalau dilihat kesannya seperti cetakan kurang sempurna. Kenapa nggak di-fullin aja huruf dan angkanya ini? Saya pribadi lebih senang ya dengan huruf dan angka standar aja. Untungnya keycapsnya sudah 2 layer atau double injector yang membuat huruf dan angkanya ini lebih awet. Tipe keyboard mechanical Maxcore MK852 ini ada dua varian. Ada Ultemu Brown Switch dan pilihan Ultemu Blue Switch. Kebetulan yang saya pakai ini varian Brown Switch yang tekstil suaranya nggak seberisik Blue Switch. Keyboard ini punya tombol di kanan atas yang berukuran cukup besar. Ini membuat saya penasaran saat awal ngelihat. Tombolnya ini bisa diputar-putar yang punya beberapa fungsi. Pertama, secara default, tombol ini jika diputar berfungsi untuk mengubah brightness RGB pada si keyboardnya. Kedua, tombol ini bisa kita tekan untuk mengubah mode spektrum atau mode RGB pada keyboard. Dan pada keyboard ini ada total 20 mode spektrum yang sudah disediakan. Nah, buat kalian yang ingin custom RGB, bisa disimpan di tombol M1, M2, atau M3 ini. Caranya, pada tombol M1, tekan dan tahan lama untuk mereset. Lalu kalian bisa atur tombol mana yang mau dinyalakan RGB-nya. Kemudian tombol M1 ini tekan sekali lagi untuk disimpan. Sama juga untuk tombol M2 dan M3, kalian bisa save dengan settingan RGB sesuai keinginan. Oke, sekarang untuk fungsi multimedia. Pada tombol bulat ini, kalian bisa tekan dan tahan selama 1 detik. Kemudian LED tombolnya akan mati dan tombol ini berubah fungsinya jadi tombol volume. Tinggal kalian tekan sekali untuk mute dan unmute, atau diputar aja untuk turuni atau naikin volume pada PC kalian. Untuk fungsi pada tombol M1-nya jadi preview song, M2-nya play atau pause, dan M3 untuk next song. Dan balik lagi untuk mengembalikan seperti semula, cukup tekan dan tahan selama 1 detik. Walaupun tombol ini kelihatan besar, karena posisi di pojok atas, jadi tombol ini gampang diraih tangan saya yang biasa saya fungsikan sebagai tombol volume.
Buat kalian yang suka games, ada juga mode games untuk settingan RGB-nya. Tekan tombol FN plus angka 1 atau 2 atau 3 atau bisa sampai angka 8. Jadi di sini ada banyak pilihan mode genre games sesuai yang kalian mainkan. Ada untuk games racing, PUBG, Dota, dan lain-lain. Semua ada di buku manualnya, kalian bisa coba-coba sendiri. Dan jika custom RGB M1, M2, M3 nggak cukup, mungkin kalian ada banyak games ya yang mau kalian custom RGB pada keyboard ini. Ada tambahan lagi M4 dan M5 pada tombol angka 9 dan 0. Caranya tekan Fn plus 9 atau M4, selanjutnya tekan Fn plus N untuk merekam. Setelah itu kalian pilih tombol mana aja yang mau kalian nyalakan RGB-nya. Setelah selesai, tekan Fn plus tombol N sekali lagi untuk menyimpan dan selesai. Jadi banyak sekali ya pilihan settingan pada keyboard MaxCore MK852 ini. Nggak sampai di situ aja, Fantech juga menyediakan software yang bisa kalian atur lagi untuk RGB-nya dan makro editor. Software ini bisa kalian download di website resmi Fantech Indonesia. Linknya cek di kolom deskripsi. Oke, dalam pemakaian pribadi saya, ini memang keyboard gaming ya, tapi cukup nyaman aja buat editing, ngetik script, sesekali main game juga. Apalagi tipe Brown Switch ini ya, suaranya berasa empuk, lebih gak berisik aja. Dari desainnya juga walaupun bahan plastik, tapi gak kelihatan murahan. Cukup oke lah untuk sekelasnya. Tombol multimedianya seperti tombol bulat ini, sangat berguna buat saya yang suka buka video atau musik sambil kerja. Tapi ada sedikit notice buat kalian yang suka cabut pasang keycapsnya. Puller bawaannya ini agak susah digunakan. Dia bentuknya plastik dan agak keras gitu. Dan ngejepitnya lumayan kencang, butuh effort lebih untuk melepas satu keycaps aja. Oke, kenapa saya ganti wireless mechanical keyboard saya dengan mechanical keyboard ini? Pertama, karena ini tipenya full size, yang Royal Cloud kemarin hanya 84 keys. Yang mana tombol numpad ini cukup kepake buat saya dalam hal editing. Untuk tinggi keyboard ini juga pas di tangan saya, yang kemarin itu agak tinggi jadi agak pegal kalau kelamaan ngetik. Untuk fitur RGB-nya pada keyboard ini saya nggak kepake banget, apalagi yang M1, M2, sampai dengan M5. Buat saya nggak gitu kepake, cuman sekali-sekali aja untuk ganti mode RGB-nya. Saya itu tipe yang ya udah cukup satu RGB aja yang statik begini. Yang penting di dalam gelap bisa kelihatan jelas dan bagus. Kemudian keyboard ini nggak gitu berat, memang nggak dibawa kemana-mana sih karena pakai kabel juga. Tapi kadang saya suka geser ke bawah monitor jika nggak dipakai. Yang nge-gripnya enak aja, tinggal geser aja nggak butuh effort lebih. Dan terakhir, karena harganya sangat-sangat terjangkau. Untuk harga keyboard ini yang varian Ultimo Brown Switch sebenarnya Rp699.000, tapi sekarang lagi ada promo, jadi hanya Rp289.000 aja. Jadi buruan aja sebelum promonya habis. Linknya seperti biasa ada di kolom deskripsi. Oke, itu dia guys, tadi soal keyboard mechanical MaxCore MK852 dari Fantech Indonesia. Gimana pendapat kalian soal keyboard ini? Kasih pendapat kalian di kolom komentar. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton. Saya Jojo Moses pamit. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. God bless.